Coucou les amis, j'espère que vous allez bien, c'était Fintoux. Alors aujourd'hui on se retrouve sur Roblox. Bon, alors là par contre je vous préviens, j'ai réussi à trouver l'option pour filmer depuis à l'intérieur de mon téléphone. Donc les gars là je joue sur téléphone, ça va être 10 fois plus propre. Donc là aujourd'hui on va essayer ma nouvelle capacité, par contre j'ai dépensé des Robux pour l'avoir. Et c'est la capacité où je peux modifier tout ça. Après j'ai l'autre là avec la lampe torche, mais bon elle sert un peu à rien maintenant. Bien sûr j'ai acheté 2 fois 20 diamants. Donc n'hésitez pas à liker cette vidéo, hein. Ça peut me faire plaisir. Sachant que j'ai recommencé un peu YouTube parce que j'avais un peu abandonné. Je suis plus sur TikTok comme j'ai 263 abonnés. C'est mes amis qui m'envoient des trucs sur Snap. Non, pas boutique. Et après, si vous voulez, on va essayer de... parce que hier, j'ai pu prendre un lapin. C'était assez bien. Mais par contre, il faut que je récupère un pied de lapin et tout. Ça va être galère. Après, faut que j'aille une fourrure de l'eau. Faut que j'aille beaucoup de trucs, quoi. Les gars, par contre, vous moquez pas de moi, c'est ma première partie tout seul. Moi à 99 000, je joue qu'avec mes amis. Vous allez me dire pourquoi? Parce que je suis quand même assez nul au jeu. Je me l'avoue moi-même, je suis assez nul. Attends, hop. Non. Là. Ah ouais, je peux vraiment... Oh, ça m'est jamais arrivé ça. Là-bas il y a un coffre, du coup. On va savoir être curé. Hein. De toute façon, le monstre ne peut pas nous attaquer première nuit. Le Wendigo. Ah oui, il est là le coffre. Bien sûr, on va quand même rentrer. Hein. Oh, parfait. C'est pas le meilleur item mais ça peut servir. Attendez. Là, je peux détruire l'arbre. Non. Bon, on va rentrer. Hein. La nuit, de toute façon, elle approche. Alors. Oula. On va aller casser du bois. Hein. Parce que on va éviter de mourir la première nuit. C'est long quand on a une vieille hache. Il faudrait que je récupère un pied de lapin. Ça pourrait être bien. Je déteste la chouette. Je sais pas, vous y avez les idiots Wendigo là. Ah ouais, parce qu'il est là. Salut Wendigo. Comment ça va mon gars? Ça va bien? Allez, enfuis-toi. Alors, j'espère qu'il y a un pied de lapin. T'as un pied de lapin, mon gars? Allez. Bah, comment il a fait alors pour courir s'il n'a pas de pied en vrai? C'est bête ça. Hop, ça doit être ici. On va aller le chercher demain. Ça fait bientôt jour.
Hop. Voilà. On va chercher une petite lampe torche. Oh, j'ai oublié un bois ici. Il y avait encore un peu de bois. Hop. Déjà pour ma première game tout seul, je n'oserais pas sortir, mais enfin la nuit. Et là pourtant j'ai pas peur. Les gars, c'est que j'ai vaincu cette peur. Voilà, ça c'est fait. Un peu de métal, ça peut servir. Hop là, on peut s'en aller. C'était juste pour ça. En rouge. On peut colorer quoi en fait? Ça je comprends pas. Ce que je vous propose, c'est qu'on aille au moins essayer de les capturer le premier enfant. Enfin, les capturer. Aller le chercher. Où est-ce qu'on trouve où il est? Parce que les gars, je suis pas le pro pour faire ça. Pour retrouver la grotte, là, je suis pas le pro, alors... Non mais dis pas qu'il va pleuvoir. Oh, un coffre. Hop. Oh oui, let's go. Alors là, on est Gucci. Bon, on va rentrer. On va au moins essayer de rester jusqu'au jour 4. Parce que les gars, je sais pas combien mon truc va tenir. Attendez, déjà, est-ce que ça filme encore? Ouais. Désolé parce que j'ai jamais fait ça. Là, le Wendigo peut aller nous attaquer. Alors c'est pour ça que je suis rentrée. Hein. Oh bah remarque, j'ai la lampe. Attendez, juste j'arrive. Je vais vous laisser regarder cette cinématique. J'arrive. C'est bon les gars, je suis revenue. Hop. Alors ici on n'a rien à faire. Bah, enfin on va aller chercher un peu de bois. Hein. Depuis. Comme là il peut nous attaquer même si on est à 3 mètres du village. Si on va prendre une carte. C'est ennuyeux le camp, je le trouve ennuyeux. J'aime bien le jeu, mais dès que t'es dans le camp, je sais pas, j'aime pas. Genre là, les gars, le Wendigo, il pouvait m'attaquer. Si j'étais là, sur cet arbre, il pouvait m'attaquer. Même... Ah non, il pouvait pas, mais genre là, il pourrait m'attaquer s'il ferait nuit. Parce que je suis assez loin.
D'ailleurs, si vous voulez m'ajouter, vous pouvez. Je vais vous montrer mon pseudo. Enfin, en fait, ça va être un peu compliqué parce que il y a un chiffre énorme et Samy, c'est pas mon pseudo officiel. Et du coup, il y a un chiffre énorme dans mon pseudo officiel. Les gars, là ça va être les derniers moments de la vidéo. Donc je le rappelle, n'hésitez pas à vous abonner et à liker la vidéo, ça me fera plaisir. Donc les gars, ça va être la dernière nuit. Bon bah déjà, si vous savez, vous pouvez me dire dans les commentaires si là on n'a pas vraiment trouvé à quoi elle peut servir. Enfin moi je sais pas à quoi ça sert. Ah attendez, remarque. Ah, voilà. Si je veux prendre des chaises, non. On aura une chaise et une table. Maintenant, on rentre au camp. Donc les gars, c'est bon, on a trouvé à quoi on peut servir. Et en plus, ça rapporte pas mal, hein. Les gars, on peut là avoir une table. Pourquoi pas. Bon bah les gars, hein, je pense qu'on va s'arrêter là. Alors, je sais, on n'a pas vu beaucoup de trucs, mais voilà. Donc, pour ce, dites-moi si vous avez bien aimé aussi, parce que là, il y avait 2 tests. De toute façon, ouais, bah, on va rester toute la nuit. Déjà, il y avait ça et ça. Bon, ça, on l'a toujours pas trouvé. On va regarder si on peut peindre ça. Non. Au moins, on aura trouvé à quoi sert le marteau. Ça. Après, on a su comment faire pour filmer à l'intérieur du téléphone. Bon, je regarde les cinématiques pour vous, si on peut le regarder. Oh, joli petit lapin. Enfin, je sais, je suis cruelle. Mais après, quand vous voulez qu'on mange. Après, si vous voulez, on peut aller peut-être chercher l'enfant. Si on arrive à trouver. Ah ouais, c'est la chouette. Non, c'est les aliens. D'où les aliens? Oui. D'où il y a des aliens dans le jeu? C'est un horreur cinématique ou c'est quoi? Bon les gars, je sais pas ce que c'est. En tout cas, c'est des aliens. Tout ce que je peux remarquer. On va aller voir ça. Ça fait jour. Là-bas. Wesh. Wesh. Les gars, est-ce que c'est bien?
Les gars, dites-moi si c'est bien. Wesh, c'est trop cheaté. Bah les gars, on va se laisser là pour aujourd'hui. C'était TFNTooks. Allez, ciao.